Maannalu Siumup siulersuisuunerini ilaasortaq Karl-Kristian Kruse toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Karl-Kristian Kruse, Aleqa Hammondip tunuartitaaneranut sunarpiaq aalajangiisuua? Tassa siullermik ulluinnarni aqatsisut ippassaq ataatsimiittaarnerit ingerlassimavaat pisut pillugit. Taavalu aamma ullumikkut ullaatungaani Siumup ulluinnarni aqatsisut ataatsimeereernerminni siulersuisuunernut innersuussaqarsimapput, taavalu siulersuisuunerit ulloqeqqanut ataatsimeernerisa kinguneranik innersuunneqartoq tamanit tapersersorneqarluni naammassineqarpoq. Tamatumalu kinguneranik marlunut marloqeqqa ulluinnarni aqatsisut Aleqa Hammond ataatsimeeqatigivaa oqaloqatigalugulu Siumup siulersuisuunerisa piumaffiginninnerat, tassalu Folketingimi ilaasortatut tunuarniuteqarnissaanik kaammattuut, taavalu taanna malinneqarsinnaanngippat Siumup siulersuisuunerisa kissaatigigaat aalajangiukkaallu Folketingimi ilaasortatut Siumumit tunuliaqutsersorneqarnerat tamaanga killeqassasoq. Soorunami oqaloqatigiinnermi paaseqatigiiffiusumik inuttaata nammineq toqqarpaa attaviittutut Folketingimi ilaasortaaneq ingerlatissallugu. Kisianni tassa Siumup siulersuisuunerisa pingaartippaat inuiaqatigiinni maanna ukiuni tulliuttuni ingerlaarnermini pissuserissaartumik naapertuilluartumillu ingerlatsisunik qinikkanik sulisoqarnissaq taanna aalajangiisimaneqarpoq. Oktoberip 18-ianni 2014-imi aalajangerneqartoq malillugit. Karl-Kristian Kruse, Folketingimut qineqqusaartoqalermat Aleqa Hammond qinigassanngortissallugu aalajangiupparsi. Aalajangerneq kukkunerua? Tassa soorunami partiitut qinigassanngortinneqartussat pillugit aalajangersaanerit pineranni inuiaqatigiinni qinigaasinnaatitaanermut uppernarsaatit aallaavigalugit aalajangiinerit pisimapput, tamannalu tunngavigalugu qinigassanngortitsinerit pinikuullutik inuiaqatigiillu taasinerat taamatut kinguneqarnikuuvoq inerneqarlunilu, taanna kingumut qanoq aalajangersimaneq kukkunerunersoq kukkuneruniuk, kisianni inuiaqatigiinni qinigaasinnaatitaaneq aallaavigalugu taanna aalajangerneqarsimavoq. Parteeqatissaq taamani aningaasanik atornerluinera Siumut ataqqinassusaanut qanoq kinguneqarpa naatsumik? Tassa Siumup immikkut ataatsimeersuarnerani 2014-imi oktoberip 18-ianni naqissuserneqarpoq ataatsimeersuartunik, taamatut pisoqartillugu Siumup taamatut iliuuseqarnerit akuersaanngikkaat, aamma ippassaq takuneqarsinnaavoq Siumup inuusuttaasa inuiaqatigiinnut oqariartuutigisaa, tassalu aningaasatigut assigiinngitsutigut atortuusoqartillugu tamanna inoqataaffigisinnaagalugu aamma siunissami taamatut pisoqaqqinnginnissaa namminneq sulissutigissallugu, tamannalu ullumikkut ulluinnarni aqatsisut aammalu siulersuisuunerit Siumup siunissami politikkikkut siunissaanut naqissuserneqarpoq. Taamatut sulinermi ingerlatsit akuerineqanngitsut Naalakkersuisuniippata, Inatsisartuniippata, kommuniippata qinikkatullu sulinermi Siumukkormiunut tamanut atuutissasoq. Aappi, Karl-Kristian Kruse, qujanaq periarfissaqarfigigavit.